Выльӑх усрасан, туслӑ пурӑнсан ялта аванах пурӑнма пулать. Вӑрнар районӗнче тӗпленнӗ Мураковсен ҫемйи темиҫе ҫул каялла фермер хуҫалӑхӗ йӗркеленӗ. Выльӑх-чӗрлӗх пӑхма, уй-хирте е пахчара ӗҫлеме тӑрӑшуллӑ ачисем те хаваспах пулӑшаҫҫӗ. Икӗ ҫын пӗр мӑшӑр, ҫичӗ ҫын пӗр ҫемье теҫҫӗ халӑхра. Мураковсем шӑпах ҫиччӗн. Икӗ ывӑл, виҫӗ хӗр. 18-ти Александр нумаях пулмасть Урал тӑрӑхне ҫара тухса кайнӑ. Халь килте асли вырӑнӗнче Павел. Вӑл хуҫалӑхра сылтӑм алӑ вырӑнӗнче тейӗн. Техникӑпа тахҫанах пӗр чӗлхе тупнӑ каччӑ. Тин кӑна шкул пӗтернӗскер автомеханике вӗренме кайма шутлать вӑл. Ҫакӑ професси мана килӗшет, мӗншӗн тесессӗн эпӗ килтех тракторсем умӗнче чакаланнӑ, мотоблоксемпе чакаланнӑ. Ҫемье кӗҫпе вӗҫлес килет. Мана кунта хӑйӗн, хӑйсен ачисем пекех йышӑннӑ. Сивӗнмен манран, сивӗ туйӑмсем ҫуккӑ. Пӗрле туслӑ пурӑнатпӑр, ӗҫлетпӗр, савӑнатпӑр, канатпӑр. Каччӑсем техникӑпа туслӑ пулсан хӗрсем ҫырла, утӑ пуҫтарма юратаҫҫӗ. Кристина та Павелпа пӗрле ача ҫуртӗнчен 4 ҫул каялла Авшак Элмен ялне ҫуллахи канӑва килнӗ. Кӗр ҫитсен каялла таврӑнма килӗшмен. Ҫырла пуҫтаратпӑр, утӑ тавӑратпӑр, рулонсем чикетпӗр, касу пухатпӑр. Питӗ килӗшет ӗҫлеме халь. Пӗрремӗш хутчен килнӗ чухне питӗ йывӑрччӗ мана кунта ӗҫлеме. Ывӑннӑ ытла. Ҫӳреме нӑйласа ҫӳрерӗм кунта, нӑй-нӑй туса. Тете, наверное, йӑлӑхса ҫитрӗм чухне мана итлесе хай кун пек нӑйламас. Ҫемьене тепӗр икӗ ача илес шухӑш Елена Васильевнӑпа Владимир Федоровичӑн ӑнсӑртран килмен. Ачаранпах пысӑк йыш пирки ӗмӗтленнӗ иккен. Ҫитменнине кӗҫӗн хӗрӗ Катя аппӑшӗ хулана вӗренме тухса кайнӑран тунсӑхланӑ. Ӑна валли ашшӗ-амӑшӗн тепӗр аппа илес шухӑш ҫуралнӑ. Ун чухне детдома кайсассӑн детдомра ачасем ҫуккӑччӗ, хӗрачасем ҫуккӑччӗ. Веҫ Крыма кайса пӗтнӗ. Мана калаҫҫӗ, арҫын ача илес килмест, ҫук, хӗрача илес килет теп. Яла пӗр арҫын ача каникула каясшӑн. Илеттӗр тет. Павлика чӗнсе антарчӗҫ те, яла каятни каникула каятӑп тет. Яла килчӗ. Кара Кристинӑна кайса илтӗмӗр. А Павликӑн хӑйӗн ҫемьене юласси, юласси хӑйӗн тӗллев пулчӗ, питӗ юласшӑнччӗ. Нумаях пулмасть ҫемье пуҫлакан фермер программӑна хутшӑнса техника илнӗ. Выльӑх шутне те ӳстерме пикеннӗ. Паян вӗсен вӑтӑра яхӑн мӑйракаллӑ шултра выльӑх, 50 пуҫ ытла кайӑк-кӗшӗк, кӑвакалсем те пур. Никам та ӗҫе тиркесе тӑмасть. Ҫемье пуҫӗ Владимир унччен аякра ӗҫлесе ҫӳренӗ. Халӗ вара тӑван ялтах тапаланма шут тытнӑ. Паллӑ пурчӗ пан пур, ыран ҫуккӑ. Пӗр ӗҫленӗ веҫех канан, капла ӗҫ пайлан та килте ӗҫленинчен сахалтах та тухать. Вара ата капла ӗҫлесе пӑхас-ха тетӗмӗр. Вот халь ҫапла пӗчӗккен майӑн тапӑрсанатпӑр малах. Ҫемьепе пӗрле? Ҫемьепе. Атте машине курса ӳсеҫҫӗ. Ӗҫлеме кӑна мар, юрласа ташлама та маттур ку ҫемье. Кил-йышӗпе ҫичӗ ҫӑлтӑр ансамбль йӗркеленӗ. Ҫавна май эпир тӗрлӗ районсене те, Канаш хулине те кайса конкурссене хутшӑнса килнӗ. Тӗрлӗ ҫемье конкурсӗсене Шупашкар сценисем ҫине те тухкаланӑ. Вырӑнсем те йышӑнма май пулнӑ пирӗн. Юрлама та, ташлама та, шутлатма та пултаратпӑр эпир. Ҫапла, пӗр-пӗрне хисеплесен, ӑнланса, пулӑшса пурӑнсан лав туртма ҫӑмӑлтарах теҫҫӗ Мураковсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев.